Kak Maria. Apa kabar? Sehat, Nek? Alhamdulillah. Kak Maria, kemarin itu ini mau nanya, kemarin tuh beli 1 paket kok langsung minta 2 paket lagi besoknya. Kenapa? Oh, tapi tuh nenek baru pun 2 minggu apa? Kok tengok rambutnya udah, badannya pun enak, rambutnya udah. Rambutnya kenapa? Tadinya ada putih semuanya, Mang. Coba tengok dulu, Kak. Coba lihat, Kak. Mana beneran nggak? Oh. Tadi Udah mulai putih. tumbuh hitam-hitam ya? Kok udah jadi abu-abu hitam, bawahnya hitam. Tadinya semuanya putih kayak benang apa itu. Kami pun nggak sadar. Itu makanya awak nelpon lagi sih, Mang, untuk pakai semua keluarga, suami, anak semua. Nenek, kayak mana batuknya? Udah reda. Cemana kalau batuk rupanya? Ya, nenek kalau batuk sekarang pintar. Kalau udah batuk-batuk dia kan alergi. Ini taruhkannya sini. Oh, ditaruhkan di kalau. Oh, ditempelkan. Tempelkan pakai yang mini hot ya, Rit ya. Itu batuknya. Kakinya kayak mana, Nek? Kakinya udah bisa berdiri. Coba berdiri dulu, Nek. Berdiri coba, Nek. Udah bisa belum? Coba. Tes dulu. Kalau dulu kan diberdirikan, Wak, langsung jatuh lagi. Ini bisa, ini bisa. Alhamdulillah, udah bisa berdiri ya, Nek ya. Sekarang dari kursi itu udah pandai ngerambah-ngerambah ke sini. Oh, udah bisa ya. Coba berdiri. Oh, udah bisa berdiri ya, Nek ya. Kemarin tuh belum bisa ya. Duduknya udah. Bisa gini, dulu ya langsung jatuh. Oh, dulu nggak bisa berdiri gini ya. Duduknya? Oh, ini udah bisa jalan-jalan ya, Nek ya. Alhamdulillah. Udah jalan ya, Nek ya. Alhamdulillah. Kalau dikasih tongkat. Duduk udah tahan lama. Tahan. Alhamdulillah. Yasin tadi berapa jam tadi? Oh iya, tadi duduk Yasin ya. Dari mulai Sampai siap Yasin ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Istirahatnya kayak mana malam? Oh, malam udah tidur nyenyak. Udah nggak terbalik lagi dunianya. Dulu malam jadi siang, siang jadi malam. Sekarang udah normal. Alhamdulillah. Semua atas izin Allah ya kan, Nek. Sehat. Udah pakai kalungnya enak rasanya, Nek. Enak. Alhamdulillah. Better life with MCI, Nek. Better life with MCI. Iya.